Cześć, witajcie na Super Miłość TV. Dziś będę pokazywał moje pojazdy takie budowlane z Lego Technik. No i pierwszym pojazdem budowlanym to jest tak jakby takie auto, które ma taki dźwig na sobie. Tak jakby. No i on tutaj może rzeczy wkładać, no i przenosić je na inne miejsca. To jest mój najmniejszy pojazd z całej kolekcji. No i też był najmniej skomplikowany. No generalnie ten pojazd był prosty, ale żeby upchnąć niektóre części, to trzeba było się bardzo postarać. No i tak się prezentuje ten pojazd. No dobrze. Teraz kolejny pojazd to... Aha, jeszcze tutaj to tak podnosi się. Tutaj w tym mechanizmie. No dobrze. Teraz kolejny pojazd to ciężarówka. I ona ma tutaj taki mechanizm, że ona może skręcać kołami. No i jeszcze tutaj jest taki mechanizm z boku, że może to wysuwać tutaj. No i ta ciężarówka tak się prezentuje z przodu. To tutaj założę. Z boku. Z kolejnego boku. To jest kolejny to jest to było jeszcze z koparką, taka ciężarówka. To jeszcze z koparką, ona się cała rozleciała, dlatego jej nie pokazuję tutaj. Była strasznie słabo zbudowana, tam wszystkie części prawie się nie trzymały. No i to tutaj to ma taki mechanizm, że to może tak robić przyczepą. No i to też, jak poprzedni pojazd, może skręcać. A to nie wiem, co to w sumie jest. Ale to jest taki, że on ma tu taki mechanizm. Chyba wóz strażacki. No to tak, no to wóz. On ma tutaj, że może kręcić tym, tak? No i jeszcze ma mechanizm kół, że może skręcać. No i ostatni to może ruszać tym, jeszcze go pokażę. Z przodu, z boku, no i z tyłu. No i to już by było wszystko na ten odcinek. Pa, pa!